Ilulissani Røde Korsip immikkoortortaqarfiata atornikuunerniarfia matoriaannaasoq immikkoortortami siulittaasup Rakel Rami Jensenip oqaatigaa. Atornikuunerniarfik Ilulissarmiunit tapersersorneqarluaraluartoq aamma atorneqarluaraluartoq attartorneranut kiassarnermut kallerullu inneranut akiliutit ilanngukkaanni qaammammut 6000 kronit missaannik immikkoortortaqarfik aningaasartuuteqartarpoq. Taamaammat immikkoortortaqarfik aalajangersimavoq Ilulissarmiunik ataatsimiititsiniarluni. Tamanna pillugu Rakel Rami Jensen ima oqarpoq. 30 sitsip Sermermiuni unnukkarfiit marlunninngaanniit innuttaasunut, maani Ilulissani innuttaasunut qaaqqusivugut. Qaaqqusivugut imanna assigiinngitsunik eqqartugassaqarluta atornikuunerniarfik manna ammaannassanersoq imaluunniit matuneqassanersoq. Sinerissami immikkoortoqarfiit allat soorlu Sisimiuni, Maniitsumi Qaqortumiittorlu kommunerisaminnit tapersersorneqarluartut oqaatigaa. Soorlu sinerissami Qaqortumi, Sisimiuni, Maniitsumi tapersersorneqarluaramik kommuniminngaanniit. Soorlu qanittukkut Maniitsumi immikkoortortaqarfik ima meeqqerivikkumi atornikuunerniarfittaarput akeqanngitsumik ila. Illumut akiliisassanngillat, kallerunut akiliisassanngillat, imermut akiliisassanngillat. Soorlu sinerissami allanik qiviaraanni immikkoortortaqarfigut eqqarsaatigalugit. Tapersersorneqarluarnera taanna assorsuaq uaguulluni imaattoq tassami usornartarpoq. Bodil Davidsenip ukiorpassuarni immikkoortortaqarfimmi suleqataasimasup atornikuunerniarfiup matusinnaanera aamma aliasuutigaa. Så det er vi jo meget ked af. Matoqatarsinnaanera assut aliasuutigaarput. Kisianni tassa pisariaqalersinnaavoq. Tassa sinneqartooruteqanngitsumik ingerlammat. Ilaatigut attartornermut akigitinneqartoq angivallaarmat. Imaanngikkaluarpoq atornikut tunisassagut amigaataasut. Naammattorsuarnik pisarpugut maani tunisinaasitsinnit annertunerungaartunik, Bodil Davidsen oqarpoq. Atornikuunerniarfimmi sulisoq Kista Davidsen aamma tupinnanngitsumik nuannaanngilaq. Aliasunnaqaaq aamma imaattoq tapersersorusukkakku aamma inuttut, inuit allamut ikiorlugit, maani avannaani imaattoq nuanninngilaq aamma matuniaruni aamma. Tassami initaaraluarutta nutaanik pitsaanerusumik, anginerusumik aamma nuannassagaluarpoq aamma suu. Atornikuunerniarfiup matusinnaanera aliasuutigineqaraluartoq Røde Korsip immikkoortortaa assigiinngitsorpassuartigut ingerlalluartoq siulittaasup oqaatigaa. Immikkoortortaqarfitsinni sinerissaminngaanniit meerarpassuit taavalu aamma imaat angallasseqataasut taakkua peqatigalugit tammaarsimaarneq ingerlanneqarpoq. Imaat juuli naalerneranut. Atornikuunerniarfimmi pisiniartartut Kista Davidsenip makkuunerarpai. Pisiniartarpugut inuit, soorlu anaanat nuunuaqqillit imaluunniit aamma atorfinnillit socialertut, pisiniartarput maani aamma ingerlalluartorujussuuvoq. Nuanneqaaq maani sulilluni alutornaqaaq. Inuppaarusuit assigiinngitsut isaasarami aamma. Suu. Atisat pissarsiarineqartartut Ilulissarmiut kisimik iluaqutigineq ajorpaat. Qaanaamiit kujammut, Kangaatsiamut kiisalu nunaqarfimmiut assut aamma iluaqutigisarpaat. Nunaqarfinni illoqarfinni nassiussortarsimavagut. Taava taakkua tapersersuisugut, imaat taakkua aqqutaat akilertarsimavaat ISS-ikkut maani Ilulissani ISS-ip taakkua karsikunik tunisarsimavaatigut taava taakkua karsikut atorluartarsimaqaagut. Taavalu aamma isumaqatigiissuteqarnikuulluta taakku piareerpata karsit immikkagut taava umiarsualivimmut kaattarpaat taavalu uuma imaat Arctic Umiaq Line taassuma aqqutaat tamaat akilertarpaa nunaqarfinni soorlu ukua nunaqarfimmiuusut saaffiginnittarput. oqarlutik atisanik imaat pilersuisumi imaat pisiassaqanngimmat taava maanga saaffiginnittarpugut oqarlutik taamatut taamaattunik nassiussinialerussi qinnuteqarpugut ilaa. Tassalu tamakku pillugit Ilulissani innuttaasut Røde Korsip immikkoortortaata ataatsimiisinniarpaat sapaatit akunnerata tulliani september 30-ani Sermermiuni unnukkut arfineq-marlunut. Iluatsilluarnissaannik kissaappagut. Massakkut sammisassatsinni makkua aallaaviupput. Timersoqatigiit Klubbi assigiinngitsuni meeqqat ilaasortat klubberisami pingaartinnerat pissutigalugu allaat kammagikkunnaarnermik kinguneqartoq Ilulissani pisimasoq Timersoqatigiit Kattuffiannit assut erloqinartutut isigineqarpoq. Nuka Kleemann Timersoqatigiit Kattuffiannit siulittaasoq ima oqarpoq. Taamaattaqarnera, taavalu aamma taamaattaqartarnera Timersoqatigiit Kattuffianninngaanniit erloqinartut isigivarput, taavalu aamma utoqqatsinartut isigivarput, taamatut maannakkut inissimalertaqarsinnaanera soorlu atsiatigalugu maani illoqarfitsinni Ilulissani. Meeqqat allaat kammagikkunnaarsinnaanerat ulorianartumik kinguneqarsinnaammat Timersoqatigiit Kattuffiat aaqqiinissamut ikiuunissaminut piareersimavoq. Ulorianartorujussuuvoq, taavalu aamma taakkua pinngitsaatsinniarlugit assigiinngitsunik Timersoqatigiit Kattuffianninngaanniit pikkorissaanermi, taavalu aamma pikkorissarnerani, aqitsisillu pikkorissarnerani tamakkua tamarmik pikkorissaaffigineqartarput. Taavalu aamma una eqqaasinnaavara soorlu meeqqanut tamanna peqqinnanngilluinnarmat. Isumaqarpugullu aamma uani apeqqummi annertoorujussuarmik angajoqqaat akissaaqataasut. Taannali ajornartorsiut qaangerniarneqassappat aamma angajoqqaaninngaanniit aallartittariaqarpoq, taavalu aamma minnerunngitsumik klubbininngaanniit, taavalu aamma klubbip sungiusaasuuninngaanniit aamma taanna suliat annertuumik suliarineqartussaavoq. Ilissi Kattuffimminngaanniit taava qanoq iliussavisi taamatut pisoqarnera pissutigalugu? Uagut ilisimasagut taavalu aamma uagut tapersersuisinnaanigut pikkorissaasinnaanigut ammajuarput. Taamaattumik suli taanna ajornartorsiutaasimappat taava isumaqarpunga uagut piareeqqalluinnartugut arlaatigut ilisimasatsinnik taavalu aamma ikiuunissatsinnik piareeqqalluta. Timersornerup iluani soorunami meeqqat assut pingaaruteqarput. Siunissariuaannarpugut meeqqat sumiikkaluaruttaluunniit, taavalu aamma pingaartumik timersornerup iluani meerartaqanngikkutta, inuusuttuarartaqanngikkutta, inersimasunngornerminni aamma unammisartussaqanngillat, taamaattumik arlaatigut sumiluunniit meeqqat aallaajuaannarput. N-48 aamma I-69 siulersuisuisa suleqatigiinnissaq isumaqatigiissutigigaat N-48-mi siulittaasup Lina Ravn Davidsenip Arctic TV-mut ilisimatitsissutigaa. Nangillunilu naak suli sorpiaat suleqatigiissutigineqarsinnaanersut toqqaannartumik allattorneqanngikkaluartut. Suleqatigiissinnaanissap timitalernissaa eqqarsaatigalugu siulersuisoqatigiit Facebookikkut oqallittarfiliorsimasut aamma oqaatigaa. Kiisalu ataatsimoorussamik innuttaasunut sammisassaqartitsinissamik pilersaarusioqatigiinnissaq anguniarlugu sapaatit akunnerata tulliani marlunngornermi september 29-ani N-48-mi I-69-imilu siulersuisoqatigiit Sermermiuni naapinniarput unnukkut arfineq-marlunut. Massakkut sammilerparput makkua aalisartut atortagaat, tassalu orsussat assigiinngitsut. Naalakkersuisut siunnersuutigaat orsussanut tunngasut 40-mik akitsorneqassasut. Kisianni tassa taanna imitorsuaq isumaqatigineqanngilaq. Soorunami tassa malunniuttorujorujussuussaaq taanna 40 ørimininnguugaluaruniluunniit. Uagut ukiut massakkut atortarpakka 50-60.000 missaat benzinaannarmut. Taamaakkami taavalu aamma tuniniaaniarnerput soorlu uanga inuutissarsiorpunga puisit taakku. Aalisarnermi inuutissarsiuteqanngilanga massakkut. Puisinniarnerinnarmi inuutissarsiorpunga. Artornartartorujuuvoq aamma soorunami. Sualummik massakkut akitsoqqinniarpat uagutsinnut assut artornissaaq. Preben Fencker Naalakkersuisunut akileraarut pillugu ima siunnersuuteqarusuppoq. Siunnersorsinnaavakka tassa taanna 1 procentinnguaq peernikuusaraluartoq ikkuteqqiinnarniarlissuk. Taava tamatta assigiimmik malugissuarput. Ilaasaluunniit immaqa malugerpiassanngilaat. Tassami Malugisimanngikkaluarparpulluunniit iluamik taanna ikkussimagallarmat 1 procent. Allat makku nerisassatut aamma allat akissarsiakitsuarannguupput inuit. Pisoorsuunngillat tamarmik. Taava taanna 1 procentinnguaq tamatta akilersinnaavarput tassa ajunngilaq. Akitsuiniarneq umiatsiaararsortunit aamma tupinnanngitsumik isumaqatigineqanngivippoq. Sunniuteqarnerlussooq. Taanna akitsuiniarneq uunga aamma isumaqatiginngipparput umiatsiaararsortuusugut. Ilaanni piffissaq qanittumik imaluunniit ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu sikitsuaqqamik aamma takkuteriataartarput aasaqariarfiit ungasittut. Taavalu aamma benzinatornartorujuullutik. Ullormut qanoq atuisartigit? Atuilaartarpugut motorigut sakkortunera aallaavigalugu. Atuisorujuuvugut. Aningaasarsiorneq qanoq sunniuteqarsinnaasoraajuk? Tassa sunniuteqartorujuussuuvoq aamma inuttaqarlutalu aamma pigatta. Inuttannik ilanngarteriataarnermik kinguneqarsinnaava? Naa. Taannaanngikkaluarpoq kisianni benzinak nerinerulissuaatigut aningaasat tungaatigut. Naalakkersuisut taamatut akitsuiniarnerat pissanngippat qanoq siunnersuuteqarsinnaasorajuk? Tassa uanga siunnersuutigisinnaavara umiatsiaararsortutut, allanik ujaasiniarlik, aalisartut imaluunniit inuiaqatigiit kaasarfianni aallerunnaarlutik. Allanik periarfissanik ulikkaaraluarpoq ujaasinissamut. Sooruna? Sorpassuit taajorneqarsinnaammat nammineq aamma nalunngeeraluarpaat. Ilulissani taxaatillit peqatigiiffiat 20-nik ilaasortaqarpoq. Taxa ataatsip ukiumut aningaasartuutaasa qaffangaatsiarnissaa siulittaasup Bernhard Olsenip naatsukannersimavaa. Biilimut ataatsimut maani Ilulissani ukiumut 7000 angussuaat aningaasartuuteqarnerulerneq. Tamanna qanoq kinguneqarsinnaava taxaalinnut ataasiakkaanut taava? Tassa soorunalimi aningaasartuutigut qaffassapput, soorlu marlukkaanni biililli ukiumut 15.000-inik qaffassapput aningaasartuutaat. Taava Iluliarmiunut taxaatilinnut immaqa 200.000 katillugit. Taava. Qamuuna Kujataani nuunnginnitsinni nunusinnaajunnaarlunga takutitsilaarusuppunga naggataani. Tassa imaaliortarpugut apersuigaangatta apersukkatta nipaa misilittarparput ajunnginnersoq. Nuka Klemanilu uani eqqartorpagut tuttut. Nammineq takoreersiuk. Juullinnginnerani atornerpata juullimi nerisassaaq juulimaaqimmi aamma. Taanna juulimaaq paasisimanngisai suli. Juulimaammi qanoq oqariartuuteqassavimmi? Juulimaaq aavaqataasartariaqarpoq siunissami. Pualavallaaqaat. Sinerissamit Qaqortuminngaanniit isiginnaariassaaq maani aallartipparput. Jooru, illit suna sammissavit? Tassa marlunngornermi septembarip ulluisa 15-ianni Nanortalimmiippunga. Arctic Brown Production ApS-ip saarullinniutitaava Nangittagarsuit avataasiut Nanortalimmut tulaassuisussaq. Taanna Nanortalimmut tikilluaqquneqarmat immiussivugut. Taanna ilanngutassiarissavara. Illit? Uanga aasaq Campus Kujallermi inuusuttut nipilersornermik pikkorissartinneqarmata. Kingullermik aallakaatitami pikkorissaasut isiginnaarpasi apersorneqartut. Taava uani takuneqarumaarpoq inuusuttut peqataasut ilamerni apersorneqartut. Isiginnaarluarisi. Marlunngornermi septembarip ulluisa 15-ianni Nanortalimmiut nuannapput. Aalisartitseqatigiiffiup Nanortalimmi Qaqortumilu saarullinnik tunisassiorfeqartup Arctic Brown Production ApS-ip Nangittagarsuutitaava Nanortalimmut tulaassuisussaq nanoq illoqarfimmut tikittoq persuarsiutigineqarpoq. Nanortalimmiut pisinnaasut tamarmik hotdogsillerfigineqarput imeruersaaserneqarlutillu. Nangittagarsuutitaarlumi nanoq Nanortalimmut massakkut 1278-inik inuttussuseqartumut sunniuteqarluassasoq suliffissaqartitsisorlu naatsorsuutigineqarpoq. Annertunerusumik sunniuteqassaaq, tulaasinnaasaa amerlatsissagami, taamaalilluta sulisut aalaakkanerusumik aamma suliartissaallu maani illoqarfitsinni. Tulaassuisoqareeraluarpoq, aja aaju. Taava taqqamani sulisut 50 sinneqalaartut ullut marluk pingasut naamassaramikkit. Massakkut soorlu tiimeqarnerulissapput sulisut? Tassa soorunami tiimeqarnerulissapput aamma ilaatigut ullormit nalinginnaasumik tassa 9 tiimi sulisarpugut taava tassani naammassinissaata tungaanut sapaatip akunnerani soorlu assersuutigalugu 70 tonserpata taava ullut sisamat suliarisinnaasarparput. Taamaalilluni kisianni aamma tariarterineq aamma ullut arlaqartaramik. Tassa ullormut ataatsimut kingulliusarpoq tariarterineq tassa ullut tallimat taamaalilluta 70 80 tons naammassisinnaasarparput. Qanoq sulisussatsigummi qanoq inissisimavisi, sulisussaqarluarpisi? Tassa qujanavissumik sulisorput aalakkaapput kisianni soorunami una ileqquiup ilaatigut qaammammisiffinnut nalaani malugilaarnikuuarput ingammik skattimik utertuarnerit kingorna tassani sulisut affaannanngortuarnerit assut ilungersunalaarsimavugut kisianni ikioqatigeeriarluta anigornikuuarput neriuppunga siunissami taanna pikkoriffigilaarnerussagaa sulisut. Tassa una aalaakkaasumik maani tulaasuussaaq. Tassa aalaakkaasumik maani tulaassuuniartussaasoq neriuppugullu aamma maani soorlu ima ulikkaarsimatigigitta ajaajulu taannalu ataatsimuulerpata neriuppunga aamma Qaqortoq aamma taamatut aamma aalaakkaasumik tunioraffigineqalerumaartoq. Tariartik qumanngaatissagaannik flækkinngorlugit assigiinngitsunik flækkilu marlunnik suliaqartarpugut. Flækki, filet, ukua flækkiipput tariartikka. Arctic Brown Production ApS-ip Nanortalimmi aalisakkeriviani saarullinnik tariarterisoqarpoq. Sulisartut 52 massakkut aalisakkerivimmi suliffissaqartinneqarput. Fabrikkimi holdlederivunga. Qanoq ulapputilluarsaqalinnguatsiarpisi? Ja, ulapputissaqarluarpugut. Ajunngeqaaq. Massakkut tassa immaqa tulaassuseqaraangat ullut marluk pingasut sulisarput. Ja, immaqa sapaatip akunnera missaa ataaseq. Maannakkut sivisunerussaaq. Qanoq iluallassangatippi? Ja, assut. Pitsaagunnassaqaaq. Sulisartut amerlaqaat maannakkut fabrikkip iluani. Tassa sulianavitsissanngussapput. Suliffissaaleqisut annermik immaqa. Ukiuni kingullerni tusaamanerama inikilliartortoq qanoq ippa? Asik iluatut imatut malugerpianngilara. Nanoq amerlanerusunik suliffissaqartitsileraluartoq Nanortalimmi suli suliffissaaleqisoqangaatsiarpoq. Nanortalimmi suliffissarsiortut massakkut 158-iupput. Malunnaqaaq inikilliartornera, inuit nuuttartut amerliartuinnarput. Uggornaqaaq suliffissaq ikiliartuinnarami aamma maani. Suliffissaaleqisut malunnartumik amerliartorput aamma. Illimmi qanoq inissisimavit? Tassa uanga aamma suliffissaaleqisutut inissisimavunga. Sulileraluarama aamma ikilisaanikkut, Kommune Kujallermi ikilisaanikkut aamma nutaanerpaagama suliffigiligaagaluarneq aamma illuartitaavunga. Suliffissaaleqinaqaaq maaniilluni. Aalisakkerusutummi? Aalisakkerivimmi allatsinnikuugaluarpunga suli sianerteqqanngilaq. Neriuppunga una umiarsuaq tikitseq iluaqutaassasoq. Neriuppunga aamma ininnik uninngatitsigumaartut maani sinneruttugut. Ilami ikiliartuinnaratta. Ikiliartuinnalissagaluarpat maanimi? Maanimi malunnartumik ikiliartorpugut. Tassami malunnarpoq. Neriunaqaaq umiarsuaq uninngatitsissasoq. Sumut nuuttartut nalunngilit? Tassa illoqarfimmi Qaqortumi arlariinnuupput nalunngisakka. Taava ilaa aamma avannarpasinnerusunut sineriammut Danmarkimullu. Immaqa 1000 angugaat kiisa. Aasaq juulip qaammataani Campus Kujalleq iserlugu nipilersorpalaaq tusarsaavoq. Inuusuttut nipilersornermi pikkorissaqataasut uani aallakaattami takuneqarsinnaapput. Saxofonertalerpoq. Ilikkarpit saxofoni? Ja. Unnuk tusarnaartitsileravit saxofonissavit? Ja. Orissima. Piginnaaneqarfigisimavat? Ja. Unami tromme? Naamik, massakkut asuliiginnaq. Ja. Taanna. Taava saxofonertitsisut kina sungiusaasorivit? Salit, una qanormaa, Troels. Qanoq pikkorissaasoqarpit? Pikkorippat? Ja. Naa, Theresia, illit aamma pikkorissaqataavutit. Soorlu nipilersuutit illit pikkorissarpit? Pattagiarnerlu saxofon. Qanoq ippa? Nuannarivaat. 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 Taava aamma illit tassa taakku pikkorissaasugivit? Ja. Pattagiarnermini illit pikkorissaasugivit? Pattagiarnermi, atia eqqaamavara. Aamma Maria Asmussen. Unnugu tusarnaartitsilerivit illit taava sulerissavit? Pattagiarlungalu trommesuuvoq. Una tromma? Tromma alla. Tromma alla. Iluatsitsilluarnaq. Nuannerpoq ajunngilaq. Ilikkarnaqaaq. Sulerivit? Guitarilu, klaverilu pattagiaq. Ja, taava unnugu tusarnaartitsilerpusi. Piareeqqavit? Ja. Suna erinarsussavisi? Small Tom Jam-ik atigaa eqqaamanngilaatigut, taavalu atilik atigaa Rolling in the Deep. Pikkorissaasut uku qanoq igivigit? Nuanneqaaq. Ilisarnartorpassuit tusaamasi. Unnugu tusarnaartitsilerpusi, piareeqqavit? Ja, pissangaqaatsiaq. Suu. Takutitsikulaarniaruk. Taava trommeeqattakilaasik. Trommilaarit? Aa, qanoq trommeerparput? Qujan. Uku pikkorissaasut qanoq ippat? Nuanneqaaq. Pikkorippat? Ilissi arlaatigut nipilersortarpisi? Uanga guitarertaraluarpunga, kisianni maaniikkami guitarerniarpunga. Erinarsuunartarpunga. Maani erinarsuunarputit? Erinarsortuusuuvoq Simon Lynge. Simon Lynge erinarsortuusuusi? Ja. Suna atissavisi? Kisianni aamma atortaarsimavusi? Ja. Qanoq atortaarpisi? Simon Slager. Qanoq tunerpa? Simon Slager. Simu inussiaataa. Ja. Taajun Simu tunussinniippoq. Inussiaatit apersulaarpakka. Ja, unnugu tusarnaartitsilerpusi. Pissangavisi? Ja. Pattagiassuup taava taakku angisuukuluupput. Sungiusarakkit? Ajunngilaq. Nalunaarpa? Nalunaarpa. Ilikkarpit? Taava illit gruppini sorlerniippit, kikkut malinnaavigivigit? Small Town King taakku suleqatigiikka. Ullut tassa maannakkut qassissaat ingerlavusi? Ullorpaalukasiunngorput? Ja. Angusaqarfiua? Angusaqarfiuvoq, pikkorissinaqaaq. Unnugumut piareerpit? Ja. Sussavit unnugu? Koncertitsilerpugut maani. Taava illit sussavit? Guitarerlunga erinarsussaanga. Suna erinarsuutit? Nammineq? Naamik. Banditsinninngaanniit atugassaq.